apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman. Ketemu lagi sama Aye Baron si Ondel-Ondel. Teman-teman, di video kali ini ade Empok Markona yang lagi puyeng nagihin uang arisan tapi kagak ada yang keluar. Nah lo, bagaimana tuh videonya? Nih lihat aja nih teman-teman. Teman-teman, ade ondel-ondel lo di depan lo. Ngapain nih? Ono kan Pok Markona, temennya si Jamile. Ngapain tuh ke situ-situ ye? Jamilenya lagi kagak ada, Pok. Lihat dah. Ngapain situ dia? Kok berhenti-berhenti di situ? Noh. Tuh, tiap ade rumah dia berhenti. Kenapa, Pok? Oi. Maleha, Po Indung, oi Positi, ayo yang belum bayar arisan ini. Huh? Aduh, ampun dia, arisan cuma 2 ribuan, dia susah banget ditagihnya ya. Aduh, puyeng aja ini ah. Loh, nagihin uang arisan dia. Jamile punya utang uang arisan juga kagak ya? Aduh, bagaimana nih? Aduh, pada kemanain sih? Aduh, Positi, Po Indun, oi semuanya. Ayo yang belum bayar arisan. Aduh, puyeng banget dah kalau begini mah. Aduh, ayo dong bayar arisan dong. Aduh, puyeng nih ayo. Po. Ay, bang. Aduh, bang. Ini empok-empok, para empok-empok pada kemana nih, bang? Ayo puyeng banget ini. Pada belum bayar arisan. Lagi lo arisan cuma 2 ribuan ditagihnya susah banget, bang. Tolongin kita ngapa, bang? Ya udah. Nih. Ayo kasih duit nih. Nih, ketutup kan semua sini. Ini, Po. Ih, mantap. Abang Bang Baron doang dah yang paling baik sama Aye. Iya. Ya udah, tapi joget dulu. Iya deh, Bang, tenang aja, tenang. Kita mau joget nih. Lah itu di videoan buat apaan, Bang? Jadi malu kita. Untung kita tadi dandan cantik ini ya. Hihi. Buat apaan sih, Bang? Ini buat YouTube, Mpok. Mpok jadi artis YouTube kagak apa-apa kan? Lah, iya. Wah, mantep ya. Iya, mantep iya juga. Emang cita-citanya dari dulu pengen jadi artis, Bang, tuh. Udah dandan cantik bener, Pan. Hehehe. Lo lihat tuh. Ya ampun. Orang tadinya niatan kesini mau arisan. Ditagihin dari tadi. Pada kagak keluar, Bang. Aduh. Abang tahu kagak sih? Mana si empok-empok pada kemana ini? Lah kagak tahu, Po, jam segini mah. Aduh, ayo puyeng banget dah, Bang. Ya udah, Bang, ayo pulang aja ya, Bang ya. Iya deh, Po, iya. Yang sabar ya, Po.